Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen dagi di tmurt neɣ berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ ya syama-nwen, mreḥba yes-wen ɣer Kola Cuisine. Bla ma ttuɣ ad cekkreɣ mliḥ les abonnés jdiden i d-yernan ɣer ɣur-i, u les commentaires i yi-d-ǧǧan, u les encouragements i yi-ttencouragim, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ad wen-d-iniɣ afud igerrzen, ad wen-d-iniɣ ncallah ya Rebbi la chaîne n Kola Cuisine teɛǧeb-iken. Di la recette n wass-agi, wwiɣ-awen-d isem-is lberyuc. Lberyuc xedmeɣ-t plusieurs formes, neɣ s waṭas les formes. Ass-agi wwiɣ-awen-t-id d axfafan ami d uyamek, ccɣel n leqṭen. Tebɛet la vidéo d taggara, ad twalim amek i t-id-swejdeɣ lberyuc-nneɣ i wass-agi. Di la recette n wass-agi neḥwaǧ snat tmellayin, neḥwaǧ sin lkisan n uyefki, ttawi 220 millilitres, sin lkisan n uyefki, yeqd-iyi tiède, yeqd-iyi muẓɣey, xemsa tɣenǧayin n zzit, lkas-nni amecṭuḥ n latay, win iḥemmlen tiẓeṭ ad s-yerr lkas ameqqran, nekkini rriɣ-as kan lkas-nni n latay n sskeṛ. Ad s-rnuɣ une pincée de sel, taɣenǧayt ggiɣ-s-d temtunt, ad mélangiɣ kullec, wa t-ǧǧeɣ ad yayi. Mi yuyi, wa s-rnuɣ cwiya lfarina, ciṭṭaḥ kan lfarina, akken kan ad yishil i wakken ad d-yayi. Mi twayam idubli le volume, dinna ad d-nuɣal, wa twayam amek ad kemmleɣ lberyuc-inu i wass-agi. Dagi tura, mi yuyi yiɣes-nni, ad kemmleɣ ad t-jemɛeɣ akk s lfarina. Acu la pâte n wass-agi ilaq ad tili d taqurant, ilaq ad tili ad ttemyessaq deg ufus, i wakken ad wen-d-iffeɣ lberyuc-nni d axfafan. Voilà, dagi ḥni yuyi yiɣes-nni akked les ingrédients-nni akk imezwura. Donc ad kemmleɣ ad t-jemɛeɣ s lfarina, wa s-rnuɣ asachet la levure chimique. Kemmlet wa twayem amek i ilaq ad tili la texture la pâte n lberyuc-nneɣ i wass-agi. Akkagi i ilaq ad taweḍ la texture-ines, ilaq ad tili d tayqaqt, ad tili tmenṭaḍ cwiya. Wa s-nernu akkenni tlata tɣenǧayin timecṭaḥ la margarine, ad s-nernu taɣenǧayt d nnefṣ tameqqrant. Voilà. Après nekkini, wwiɣ-awen-d l'astuce i wigad ikerhen aneɛruk. Donc ad terkem akkagi am nekkini s ubatteur. Donc llan, isem-is i s-qqaren, isem-is i sen-qqaren i wigad-nni, les crochets-nni spécial aneɛruk. Donc ad terkem yis, nekkini ssexdameɣ-t yakk i les pâtes, donc ttarakeɣ yis, yetteffeɣ-d urkti-nni ackit. Donc akkagi, ilaq ad d-tḍewwrem akk les crochets-nni yakk deg urkti-nni, i wakken ad yerk irkelli. U yeffeɣ-d lberyuc n wass-agi d axfafan, axaṭer yerk très bien, et en plus la pâte-nni terréussi. Dagi s coupe-pâte kan ad tqelbem la pâte-nni, bla ma hnuyem-tt akk s ufus, axaṭer tettemyessaq mliḥ la pâte-agi. Safi ma tt-tettucim akken s ufus ad tenṭeḍ akk deg ifassen-nwen. Mais ma s coupe-pâte, teshel facilement i wakken ad tekkes. Ad tkemmlem ad tt-therkem akken i waḥed 5 minutes, ama twayam dayen temya yakk, yekcem akk la margarine-nni daxel la pâte-nni, din ad tḥebsem. Ad tɣeslem kan ifassen-nwen ciṭṭaḥ n zzit i wakken ad tt-tḥukkem irkelli i la pâte-nni, axaṭer tellement tettmenṭaḍ. Akkagi ad wen-tishil amek ad tt-trefdem u ad tt-terrem ar daxel la récipient neɣ daxel ubasan i wakken ad awen-d-tayi. Voilà, akka tettwayem ad terreɣ akkagi u ad tt-ǧǧeɣ de côté i wakken ad tayi. Dagi tura nekkini bɣiɣ ad s-rreɣ cwiya la crème daxel i lberyuc-nni. Donc dagi xedmeɣ cwiya uyefki, sskeṛ, la maïzena akked le jus d'orange. Xelḍeɣ kullec armi yesbek, ǧǧiɣ-t de côté ma semmeḍ. Dagi tzemrem ad s-terrem cwiya smitu winna, la chantilly, tzemrem ad tessefsim kan akkagi s ubatteur, u ad yexfif akken i wen-yehwa. Donc bac ur wen-yettaẓay ara, ur ttarrat ara aṭas la maïzena. Après mi txelḍem akk akkagi, dinna ad d-theggim la pâte-nni-nwen i wakken ad s-terrem daxel la crème-agi. Akken tzemrem ad teǧǧem lberyuc-nwen simple, ur s-tettarram acemma, yetteffeɣ-d même akkenni ackit. Daɣenni akken tzemrem ad s-terrem ccakuya neɣ chocolat à tartiner daxel, yetteffeɣ-d daɣenni d ayen izaden. Mi kfiɣ s la crème-nni ad tt-rreɣ de côté, ad d-ddmeɣ arekti-nni han yuyi très bien. Ǧǧiɣ-t yuyi s lɣerḍ-is, yerna yuyi ackit amek yuyi. Dagi tura ad t-id-ddmeɣ i wakken ad t-xedmeɣ akked les boules, i wakken ad yishil i lxedma. Ad ddmeɣ la pâte-nni ad tt-iṭaliɣ sufella le plan de travail, u ad ddmeɣ lkas, Ad d-gezmeɣ yis, ad d-gezmeɣ la pâte-nni yis, akkagi teshel i unegzum. Et en plus, amek ara wen-d-iniɣ, ur tettarakem ara la pâte-nni, axaṭer à chaque fois ma tt-tmeḥqem akkagi, ad tt-tettarakem. Mais par contre, ma d-tgezmem d anegzum, dinna yeshel maḍi maḍi, akkagi la méthode-agi teshel maḍi maḍi i lxedma, yerna arekti-nni-nwen ur yettarak ara. Donc, yettuɣal ara élastique amek nekni, donc, bac akken ad d-iffeɣ lebriyuc-nwen d axfafan. Mi t-kfiɣ akk s useqqad, ad uɣaleɣ ad d-formiɣ lberyuc-inu. Dagi ṭṭfeɣ la boule étalée, rriɣ-as akk la crème sufella. Après, bbiɣ-tt seg yiwet n lǧiha, armi d tayemmast kan. Après, ad tt-dewwareɣ. Voilà, ccɣel, amek ara wen-d-iniɣ. Ad tt-id-tdewwarem akkagi. Ḥalma tewwim-d la forme-nni, ccɣel tjeǧǧigt, voilà. Ccɣel la fleur. Acu ilaq ad tt-tḥeṛsem cwiya, akken ur wen-d-tetteldi ara daxel le plat, ur wen-d-teffeɣ ack-itt. Voilà. Dagi xedmeɣ la forme, amek ara wen-d-iniɣ, la tresse, xedmeɣ les boules, xedmeɣ daɣen ccɣel tbaggiḍin timecṭaḥ. Rriɣ-as akk la crème daxel. U tagi taneggarut-agi ara wen-d-xedmeɣ, xedmeɣ-tt ccɣel daxel les moules. Rriɣ-as la crème ar daxel, umbeɛd setfeɣ-tt akk di les moules, après sewweɣ-tt akken i daxel, u teffeɣ-d ccɣel tberyuct tameqqrant. Voilà. Htin ihi les formes i xedmeɣ i wass-agi, xedmeɣ la tresse amek i wen-d-nniɣ, xedmeɣ tibagiḍin-agi timecṭaḥ, xedmeɣ les boules, xedmeɣ daɣen ccɣel la fleur, akked xedmeɣ daɣen i wagi daxel le moule. Tura ddmeɣ afarẓ n tmellalt, ad s-rreɣ kan cwiya lxel, axaṭer afarẓ n tmellalt akked lxel yettak-as la brillance, leḥwayeǧ-agi umi nettarra timellalin sufella. Donc ad ken-conseiller xedmet tamellalt, afarẓ-nni akked lxel. Voilà, ma akka tettwalim, lxel akked afarẓ n tmellalt, iṭal-it akk yis lberyuc-nni, terna cwiya n ssukar sufella. Akkagi ssukar-nni ifessi ara. Ifessi ara sufella, yettɣima akken i d-tsersem, après ad terrem ar lfur i wakken ad yeww. Ẓriɣ aṭas ay steqsin ɣef la température n lfur, donc lfur cɛiɣ-t ḥarmi yekfa, mi d-yewwa s wadda cɛiɣ-as-d sufella. Donc wayit le résultat, ffɣet top du top. Ma sha Allah, cehhiɣ-ken di lǧennet. Ncallah ya Rebbi ad tseyyem akk la recette-agi avant Remḍan, wa twayem lberyuc-agi acḥal acek-it, i wakken di Remḍan ad t-tseyyem s waqna n wallen. Donc yeffeɣ-d akk acek-it, acu kunwi daxel xtiret acu wen-ihwan. Nekkini bɣiɣ lḥaǧa n citron neɣ lḥaǧa n l'orange, donc d win i s-rriɣ. Ay tzemrem ad s-txedmem ccakuya, dɣa win ad s-ixedmen ccakuya ad d-yeffeɣ, Allah Allah. Donc siyet-d la recette, ẓriɣ belli ur tendemmem ara, akka wen-teqqar kul ass, kul ass, kul. Ad ken-id-mmektiɣ, ur tettut ara s les j'aime, ur tettut ara s les partages, ur tettut ara s les commentaires. Ɛawnet Kola i wakken ad taweḍ, ɛawnet Kola akken ur tfečči ara, ɛawnet Kola i wakken ad wen-d-tawi dima ajdid. Comme d'habitude, ur ken-ǧǧaǧǧaɣ ara ḥala ma twayam le résultat. Yeffeɣ-d acek-it, yeffeɣ-d d axfafan. Ncallah ad tseyyem la recette-agi, wa yi-d-terrem s lexbar. Iggra-yi-d tura ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di laman, ǧǧiɣ-ken di talwit, ǧǧiɣ-ken di lxir. Ar la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.